Bienveni dan lemision 11-11, enn moman kot nou partaz lesperans dan Zezi, enn moman kot lespwar ek lafwa zwenn, enn moman kot Bondie anvi koz avek twa e li osi anvi montre twa enn plan ki li ena pou twa. Donk, si to la zordi, se pa enn azar, se ki Bondie finn swazir ki to la avek nou dan sa lemision la. Efektivman, ser ami internot, bonzour. Bienveni dan lemision 11-11. San pli tarde, avan de kontinie, mo ti a voudre dir zot, pa bliye partaz lavideo avek dezami ou mem de lafami. E nou pas toutswit dan nou moman de priyer avek le paster Arsha. A toutswit, lezami. Paster, bonzour. Bonzour, Steph. Donk, koman sa va? Sa va bien, mersi. Donk, bonzour, Dwayne. Bonzour, Steph. Bonzour, paster. Donc, ça fait plaisir de vous avoir sur le plateau virtuel. Nous ne sommes pas dans le studio tous ensemble à la fois. Dwayne et moi, nous sommes là, essayant de jongler avec la technique et aussi de pouvoir recueillir les commentaires et aussi pouvoir nous entretenir avec le pasteur. Donc, j'aimerais pour commencer déjà vous demander, est-ce que, Dwayne ou pasteur, vous avez un témoignage ? Donc, comme vous le savez très bien, on commence toujours l'émission avec une partie d'action de grâce parce que chaque semaine, pasteur, on demande à Dieu de nous bénir, on demande à Dieu de nous guérir, on demande à Dieu de soutenir nos familles. Et ce Dieu qui n'a pas l'oreille trop dure pour entendre, il écoute et il exauce nos prières. Et c'est bon de pouvoir commencer notre émission en rendant grâce, en reconnaissant ce qu'il a fait pour nous. Donc, j'aimerais juste faire un petit tour de table entre nous, commençant par peut-être Dwayne, ensuite le pasteur Arsha, et je vais aussi rendre un petit témoignage, enfin, un petit témoignage, un témoignage pour rendre gloire à ce grand Dieu que nous servons. Oui. Donc, j'aimerais remercier le Seigneur, car aujourd'hui, mon grand-père fête son anniversaire aujourd'hui. Ah. Et je prie, je demande Dieu de le bénir dans sa vie de tous les jours, de lui avoir accordé encore un an, hein, c'est une grâce. Et voilà, je suis content d'être là, de voir nos amis internautes et même le pasteur, même Steph. Donc, voilà, je remercie le Seigneur pour cela. Ah, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Donc, pasteur, et vous, quelque chose que vous aimeriez partager avec notre communauté et dire merci à Dieu, donc, c'est à vous. Oui, merci beaucoup, Steph. Mo ti a voudre selman koumanse ankor enn fwa a vous saluer, toi et Dwayne, me an mem tan, nou bann telespektater, zot ki pe swiv nou online. Efektivman, mo ena enn temwagnaz kot mo ti anvi remersie Bondie. To kone, mo ti bien malad de semenn de sela. Efektivman. E kouma mo ti malad, fode dir ki mo pa tro kontan bann medsin. E sirtou bann tretman, je dirais, ki nou ena aster, du fait que, quelque part, mo abitie petet avek bann tretman natirel. Me seki finn arive, mo ti anvi zis rakonte enn parantez kot mo anvi vreman remersie le nom Bondie. Savedir, li ti koumanse enn swar kan mo ti rantre de la klinik Muller. Ok. Aster, mo ti santi mwa enpe fatige. E lerla, le swar, alor ki mo'nn alonze lor lili, mo'nn koumanse mintnan gagne bann frison. Mo ti santi mwa frwa, me an mem tan, mo ti bien transpire. Lerla, mo ti konpran toutswit ki mo malad. Me mo ena enn labitid, kot nou fer bann tretman natirel, bin de pie, avek bann lwil esansiel, de zinalasion, et cetera. Me li pa ti pase ditou. Nou priye an mem tan, me li ti persiste ziska seki mo bizin e mo ti oblize al vwar enn medsin. Me la, mo ti gagn mintnan repons ki, efektivman, mo bizin enn tretman kot mo pa kontan ditou, me li pou ed mwa. Parski lasosiasion de lapriyer e anmemtan lafwa ek bann medikaman, bann kase ki mo ti bien oblize pran e bann inzeksion ki mo ti gagne osi, finn mintnan, dizon koumsa, kontribie a ma gerizon. E mo loue Bondie ki li ti akorde bann konesans, bann intelizans a tou sa bann medsin e anmemtan ki li ti mintnan intervenir e lerla, mo la, mo bien mintnan, mo an bonn sante. Amen, amen. Donk, glwar a Die pou tou seki linn fer dan mo lavi. Amen, amen, paster. Amen. Gloire à Dieu pour cela aussi. J'aimerais moi aussi remercier Dieu parce que la semaine dernière, li montre mwa ki so plan meyer ki mo plan e ki kan li o kontrol, li meyer ki kan mwa mo kontrol. Donk, ti ena enn sitiasion kot mo garson ti bizin fer opere de lamigdal, e zis lavey avan li pou al opere, li rekoumans touse, e kouma zot kone, lamigdal se lagorz, e li pa kestion de se fer opere kan li gagn latou. E lelandime kot li ti bizin al loperasion, donk sa zour la, li pa tous ditou. Donk, mo zis krwar ki Bondie ti ena enn plan, ki se te pa le zour ki ti bizin al fer opere. E mo remersie Bondie ki parfwa li rapel nou ki so plan meyer ki nou plan, e kan li o kontrol, li meyer ki kan nou o kontrol. Donk, mo remersie Bondie pou sela. Dwayne, ena bann dimoun ki pe dir nou bonzour, mo pa kone si to pe gagn lokazion pas lor bann mesaz, dir nou kisannla ki prezan avek nou azordi. Effectivement, Steph, ben, nous avons Belinda Bavadji qui nous dit bonjour à tous. Bonjour Belinda. Nous avons, alors, je vois Brigitte Pierre qui nous dit bonjour. Bonjour Brigitte. Nous avons aussi encore d'autres personnes qui nous disent bonjour. Je vois au bas une personne qui a dit, Meunier Marie-Rose qui nous dit amen, amen. Yes. Et il y a aussi ici Marie qui est là, et Émilie. Nous avons Roy, Océana, bann fidèle auditrice, fidèle auditeur de 11-11. On a Davina, qui font partie de notre communauté, qui est présent avec nous. Donk, nou ankouraz zot osi ki pe ekout nou, kapav partaz zot aksion de gras, ou mem si zot pa anvi ekrir long fraz, bien long komanter, zot kapav dir kifer, ki rezon zordi zot rekonesan pou Bondie. Pou lekouraz, pou lafors, pou lenerzi, pou lasante. Met enn sel mo, enn sel mo sinp, pa bizin ekrir enn long fraz, me si biensir zot anvi ekrir nou zot temwagnaz, zot zistwar, nou pou kontan pou lir li e partaz li avek lakominote 11-11 e dan lemision 11-11. Donk, si se pa posib, zis dir nou zordi kifer zot rekonesan pou Bondie. Lafors, lekouraz, lasante, letravay, lezanfan, lafami. Il y a tellement de raisons, pasteur, pour être reconnaissant. Et je suis sûr que le pasteur a préparé pour nous plusieurs promesses qu'il va ensemble réclamer pour notre communauté. Je sais pas, pasteur, si vous avez déjà un verset préparé pour notre audience qui nous écoute en ce moment, en attendant qu'il nous permette de commenter, en attendant qu'il peut répondre. Donk, si ou ena enn verse, enn partaz pou fer avek nou, paster. Dakor, mersi boukou, Steph. Mo ena enn verse kot Bondie rapel nou, e se enn promes. Mwa, personelman, mo konsidere kom etan la pli gran promes ki nou ena dan Labib. Kot Zezi Kris limem finn dir sa promes la. Li trouve dan Matie o sapit 28 e nou lir verse 20. Savedir, lezami, nou abitie mintnan kan nou lir sa, koumsi nou ena mintnan enn mision a fer, nou ena mintnan bann zafer a fer, koumsi prese Levanzil, et cetera. Me to kone, Steph, Dwayne anmemtan, e nou tou ki pe swiv la mintnan, mo pe vwar Véronique Léoné, mo pe vwar osi Joël Lévesque, et cetera la, nou kapav mintnan konpran seki Zezi finn dir. Dan Matie sapit 28 e le verse 20, enn promes inportan. Kot mo pe dir pou mwa ke se la promes la pli gran de tout de seki existe. Li pe dir a la dernie parti de se verse, « Et voici, je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde. » Savedir, ena enn zafer ki nou bizin fer. Me Zezi pe dir nou koumsa, ki li pou et avek nou, li pou akonpagn nou toulezour. Amen. E sa, se enn gran promes. Peu importe ce ki nou fer, peu importe tou bann petet sitiasion ki nou viv, peu importe petet bann eprev ki nou ena dan lavi, petet nou pas, kom mo ti pase lor la, par enn maladi, petet nou ena enn sousi avek nou travay, petet avek nou finans, pena ase kas, oubien nou ena enn sousi kot nou, avek nou bann zanfan, oubien avek nou bann partener, peu importe. Me nou bizin konpran. E sa, se enn promes sa, Steph, Dwayne, e nou tou ki pe swiv. Malgre tou sa la, Zezi rasir nou ki li la. Li pou akonpagn nou toulezour. Pena enn zour li absan, me toulezour ziska lafin dimond. E se la enn asirans pou nou la, pou nou, pou mwa mem e pou nou tou ki la, peu importe nou sitiasion. Vwala, Steph, seki mo kapav partaz an premie lie. Mersi infiniman osi, Jean, pou sa partaz e ki rapel nou efektivman ki nou pa tousel e ena mari ki pe rekonet sela, kan li pe dir ki li remersie Bondie ki son epou a retrouve sa sante. Amen. Donk, li pe rekonet ki sa mem Bondie ki pe dir ki li pou avek nou, me Bondie la, li azir efektivman, li dan lasante de son epou. Nou ena osi Davina ki pe dir nou pli ba. Donk, merci à Dieu pour tout ce qu'il fait pour nous chaque jour, malgré les épreuves de la vie. Et je sais pas si tu vois aussi d'autres commentaires. Wi, efektivman, mo pe trouv le commentaire d'Émilie. Émilie qui nous dit : « Je remercie Dieu pour sa patience envers moi et du fait qu'il ne m'abandonne pas. » Efektivman, bon, Bondie, Bondie ki pa abandonn nou, hein, on dit amen à cela. Li rapel nou, sa komanter la, li rapel nou ki efektivman, Dieu est là, hein, malgré tout. Dieu est là. Donc, allons pour remercier Dieu pour toutes ces actions de grâce qui ont été montées vers lui, donc, et reconnaître que ce Dieu qui a fait cette promesse est toujours le même et est toujours présent avec nous. Pasteur, allons prier ensemble. Anou priye. Prions. Eternel, nou Papa dan lesiel, aster nou anvi vinn ver twa, Segner, pou loue twa, pou remersie twa pou tou bann benediksion ki to finn akord nou. Wi, Segner, alor ki nou koumanse priye se matin, mersi parski nou rekonet an twa enn Die ki touzour prezan dan nou lavi. Malgre, Segner, bann eprev, bann sirkonstans difisil de nou lavi, osi bien ke bann benediksion ki nou resevwar de twa, to rapel nou, Segner, ki to la. E azordi, Segner, apre ki nou finn ekoute, Segner, tou bann temwagnaz par rapor a lasante, ki sa swa pou mwa mem, ki sa swa osi pou nou ser lor platform, ki sa swa osi, Segner, pou Dwayne, par rapor a sa vi, par rapor a son experyans avek twa, osi bien ke pou Steph, Segner, nou ti anvi, Segner, loue twa e remersie twa pou tou seki to finn fer dan nou lavi. Que ton nom soit à jamais, Seigneur, loué, et merci pour tout ce que tu as fait. En Jésus, nous remercions toi encore une fois, Seigneur. Amen. Amen, amen, amen. Amen. Donk, pandan ki nou ti pe priye, ena kelke personn ki ena ankor fer komanter, ki pe dir, amen, mersi Zezi pou sa promes la. Ena Jimmy ki pe dir, li fidel an tou tan. Efektivman, nou Bondie, li fidel. Ena Sheila Mani ki pe dir, mwa, mo rekonesan ki mo kontan apre konbien zour mo pa'nn open zot lor mo portab, mo sipoze ki li resi trouv nou lor so portab, donk nou remersie Bondie, dan tou le ka pou Sheila Mani. Donk, alor ki nou pou pas dan la deziem parti de priyer, ti kontan demann bann oditer avoy zot bann reket de priyer, afin ki nou kapav intersed pou zot e plas sela devan Bondie. Donk, e kouma lapromes ki nou finn et partaze par le paster plito, ki rapel nou ki Bondie, li avek nou ziska lafin de zour, alor ki nou, li ena tou se sans, hein, parski, paster, nou efektivman a lafin de nou bann zour. Sa lemond la pena ankor bel letan pou ale, mo pa anvi afol personn oubien fer pran dimoun de panik, me se enn verite, paster, n'est-ce pas? Wi, se efektivman enn verite. Kan nou gete otour de nou, kan, anfin, nou kone, noumem nou viv sa, e se vre, nou viv mintnan o dernie tan. Kan nou pe get lor larout toulezour, mo pe tann touzour bann nouvel par rapor a bann aksidan ki nou ena. Kote politik mintnan, pena tro enn lasirans. Kote finans, tou zafer ki nou ena, se vreman dir e se efektivman laverite. Me nou bizin ankor rekonet, e mo rapel sa ankor enn fwa, ki malgre tou sa, Zezi, li prezan e li la pou tou sinpleman akord nou enn lesperans. Amen. Dayer, nou pou koz lor la taler la, taler, me anou kontinie dabor, epi nou pou ena letan ekout Bondie par rapor a sa. Ale, Steph. Yes. Donk, Dwayne, nou ena bann komanter an se moman ki pe rantre. Alors, nous avons des sujets de prière. Nous avons la sœur Brigitte Pierre qui nous dit prière pour les malades. Effectivement, ki nou pans bann dimoun malad dan nou bann lapriyer. Il y a Océane qui dit, priez pour ma famille et pour moi. La semaine dernière, je vous avais demandé de prier pour moi quand je devais aller chez mon médecin pour un ganglion au cou. Alors, c'est thyroïde. Je dois suivre des traitements, mais je place ma santé entre les mains de Dieu Tout-Puissant, le plus grand médecin. Amen, amen. Mersi Françoise ki pe dir nou. Donc, je souhaiterais placer mon foyer, mon travail ainsi que les prochaines conférences en prière. Effectivement, kan nou pe koz lafin des temps, kan nou pe dir ki Bondie pou avek nou ziska lafin des temps, nou ena osi tre biento enn konferans biblik ki pou ena atraver lil. Nou finn koz sa dan enn emision pli dan bann semenn pase. Kot le tem de nou konferans, se Jésus revient. Donk, parski nou anvi kapav non selman dir zot ki ena problem, me anvi dir zot ki ena enn solision. Sa problem la, li pe menn a enn gran solision pou limanite. E nou ti a kontan ki zot form parti sa solision la. E le paster pou gagn lokazion evantielman parl de tou sa dan se parti de priyer. Donk, nou ena Tanuja ki pe dir, paster, pou Ashika ki gravman malad dan lopital. Mo pa kone, e osi pou Sharon, touzour Tanuja ki pe dir, priye pou Sharon. Donc, voilà un peu les sujets, les requêtes de prière que nous avons. Nous avons Brigitte Pierre pour les malades, Françoise qui place ce foyer, travail, ainsi que les conférences en prière. Il y en a aussi un plaisir, prier pour sa famille et aussi prier pour que ce traitement passe bien. Nou ena Ashika ki malad, nou ena Sharon, nou ena Subhasini ki pe dir priye pou lafami. Donk, voilà un peu, si nou kapav met an kategori, ena boukou personn ki pe priye, demann priye pou lasante, pou lafami, pou le travay osi, mo tande, e osi pou le konferans ki pe vini. Donk, enn promes ki mo ti anvi partaz par rapor a lasante. Mo kone ki enn de bann eprev ek difikilte de lavi, se lamaladi. E to kone, Bondie finn deza rasir nou ki li pou et la ankor. Mo ti anvi ki nou reteni azordi ki vremem Bondie li la toulezour. E mo finn pas par la, la, hein, e mo ti voudre partaz Som 41 e le verse 4. Som 41, verse 4, kot Bondie pe dir koumsa, alor ki li finn inspir David, li pe dir koumsa, "L'Éternel le soutient sur son lit de douleur. Tu le soulages dans toutes ses maladies." Savedir, dan sa verse la, lezami, David finn rekonet an Bondie enn, dizon koumsa, enn let siprem ki pe asist nou, ki pe et prezan, e la, li pe soutenir enn dimoun kapav petet mintnan alonze lor lili, li bien malad, li bien soufer, li ena tou bann soufrans, tou bann douler lor so kor, et cetera. Pa fasil, me Bondie, dan sa sans la, li rasir nou ki limem, li pou soulaze tou bann maladi ki nou ena. Donk, pe inport, tou bann frer, tou bann ser, tou bann dimoun ki pe demann priyer pou zot lasante, biensir, Bondie pou akord sa. E mo ti anvi rapel zot avek lexperyans ki mo ti viv, nou bizin mintnan bann medsin, nou bizin mintnan bann tretman ki nou ena, parski sa, avek lakontribision de lapwisans divinn, nou pou gagn mintnan lasante e lagerizon ki nou tan bizin dan nou lavi. Vwala, Steph, seki mo anvi azoute lor la. Amen, amen, amen. Donk, nou ena ankor kelke demann, reket de priyer. Nou ena Shirley, ki enn fidel oditris, ki pe dir, "Priez pour ma santé et aussi pour sa famille." Nou ena Marie ki pe demann de priye, anmemtan li pe rann temwagnaz, pe dir, "Priez toujours pour mon fils. Cela commence à s'améliorer avec son addiction et sa femme et les enfants sont retournés. Merci mon Dieu, au nom de Jésus. Amen." Donk, ena Marie ki pe rekonet ki Bondie finn azir, pe demann ankor priye pou so fami, priye pou so garson, partikilierman ki ena enn sousi dadiksion. Ena osi, Dwayne, Jimmy ki pe demann priye pou Sophia e David. Oui, effectivement. Donc, Jimmy, qui demande prier pour Sophia et David. Nous avons aussi Marie-Noëlle Manit qui nous dit prier pour ma sœur Kavita, li malad. Donc, nous pense à la sœur de Marie dans la prière, Steph. Donk, alor ki nou pe parti, nou pe al an konklizion nou parti de priyer, nou pou demann paster pou priye pou tou sa bann size de priyer la, li pou konplike pou retenir sak nom, me lefe mem, e nou a rapel sa dan lemision, lefe mem ki zot i met an komanter, "Priez pour ma sœur qui est malade", c'est déjà une forme de prière que Dieu prend en considération, que Dieu prend plaisir, parski nou pe rekonet ki se sel Bondie ki kapav geri Kavita, Ashika, kapav ed le fils de Marie. Donk, c'est déjà une forme de prière. Le pasteur pou zis intersed pou tou bann nom ki finn mete la. Donk, si zot ena osi bann nom, ofiramezier ki li pe priye, pa ezite, Bondie pe trouve, Bondie pran plezir a sa moman ki nou pase ansam la pou kapav ansam, sakenn dan so ti kwin de Moris, kapav et ini lor sa platform la pou kapav aret nou o plin milie de lasemenn, o plin milie de lazourne, pou rekonet ki Bondie kapav azir dan lavi de nou, de so bann zanfan. Donk, nou bann paster kapav priye pou nou bann internot. Anou priye, lezami. Éternel, nou Papa dans le ciel, nou rapproche de toi encore une fois, Seigneur, et nou ti voudre, Seigneur, placer devant toi tou bann reket ki nou ena mintnan. Seigneur, to kone twamem, Seigneur, kisannla ki bizin enn intervansion spesial dan zot lavi. To kone, Seigneur, tou dimoun ki ena bann sousi par rapor a zot fwaye, tou bann dimoun ki ena, Seigneur, osi bann difikilte par rapor a lasante, ena osi bann dimoun ki bien adikt, Seigneur, a tou bann konportman ki pa korek, Seigneur, e nou anvi, Seigneur, prezant devan twa tou sa bann dimoun la. Kom nou finn dir, Seigneur, twamem to kone. Lefe ki bann frer e bann ser ki la, Seigneur, ki zot inn ekri zot reket, Seigneur, an komanter, to finn lir twamem, to finn ekout zot osi, Seigneur, to finn tann zot, Seigneur, e to kapav mintnan intervenir dan zot lavi. Mo ti voudre, Seigneur, plase devan twa tou sa dimoun la, ki to kapav, Seigneur, vizit zot kot zot ete, e ki to kapav, Seigneur, pou tou bann dimoun ki malad, kom nou finn lir, Seigneur, dan to parol, ki to kapav, Seigneur, soutenir zot aster. O moman ou nou koze mintnan, Seigneur, o moman kot nou pe priye twa, Seigneur, ki to kapav, Seigneur, vizit zot, ki to kapav, Seigneur, etann tame lor zot, Seigneur, tame benisant e gerisant, e ki to kapav, Seigneur, soulaz zot. Akoz zot, Seigneur, lagerizon avek lintervansion de bann medsin, kontribision de tou bann tretman ki zot pran e ki zot swiv, Seigneur, e ki biento, par ta gras, Seigneur, zot kapav regagn laviger e lasante ki zot ti ena dan lepase. Mo ti anvi osi, Seigneur, plas devan twa tou bann dimoun ki ena bann sousi, bann reket par rapor o fwaye. Nou kone, Seigneur, ki to kontan bann fwaye, ki twamem, Seigneur, to finn institie, Seigneur, le mariaz, lafami, le fwaye, e ki nou kone, e twamem to kone ki lediab, Seigneur, ladverser, li pe fer tou so posib pou tou sinpleman, Seigneur, seme bann problem, pou fer tonbe bann fwaye. Me azordi, Seigneur, aster, alor ki nou priye twa, Seigneur, ki to kapav, Seigneur, rezoud twamem tou bann difikilte e tou bann sousi ki nou frer e nou bann ser, Seigneur, ena mintnan. Ki twamem, Seigneur, kapav akonpli to promes dan zot lavi, ki zot bizin vreman, Seigneur, lape, e ki mintnan zot pe vinn kot twa, Seigneur, akord zot vreman, Seigneur, lape. Nou priye twa osi, Segner, pou bann konferans ki nou pou ena biento. Enn konferans kot nou pe aprann, Segner, ki efektivman Zezi pe revini e biento li pou et la, Segner. Me ed nou, Segner, a nou prepare e anmemtan, Segner, a vreman aranze nou program afin ki nou kapav, Segner, asiste a sa bann konferans la. E ki twamem, Segner, kapav interveni dan lavi de tou bann responsab, de tou bann responsab komision, bann orater, bann tradikter, ki sa konferans la, Segner, pou et enn sikse, kot nou pe elev to nom e kot nou pe aprann bann verite ki nou bizin, alor ki nou viv dan le dernie tan. Alor ki nou pe prepar nou osi a te rankontre biento. Me anmemtan, Segner, nou ena enn reket osi, Segner, pou demann twa pou bann zenn ki son adikt de sertin konportman. To kone, Segner, ki zot ete, Segner, kot zot ete, kisannla bizin vreman ton intervansion. Nou kone, Segner, kan to finn et lor later, Zezi Kris, to finn twamem, Segner, libere tou bann dimoun ki finn et atase a tou bann konportman move, Segner, atase par lediab limem. Nou anvi, Segner, krwar ki to ena ankor lamem pwisans azordi. Vizit, Segner, tou sa bann zenn la, tou bann dimoun ki son adikt e ki to kapav, Segner, liber zot de tou sa bann adiksion la. E ki to nom swa, Segner, loue, ki to nom swa, Segner, azame glorifie, parski to pou vreman akord zot, Segner, seki zot bizin. Me anmemtan, Segner, mo ena osi enn panse spesial pou bann dimoun ki ena enn problem de travay, ki bizin ton intervansion, Segner. Sirman, Segner, zot ena osi enn problem darzan. Vizit le, Segner, rasir zot ki sa leprev la, Segner, pou ed zot a et plis konekte a twa, a et anmemtan, Segner, an mezir de te fer konfians davantaz. Me twamem, Segner, to pou rezoud tou sa bann problem la. To pou akord zot, Segner, enn travay. To pou donn zot, Segner, de larzan, enn kas kot zot kapav mintnan sibvenir a zot bizin de toulezour. E ke twamem, Segner, kapav touzour intervenir dan nou lavi. To kone twamem, Segner, seki nou bann frer, nou bann ser finn ekrir. Mo pena, Segner, lakapasite de tou me rapele, me twa ki pe lir dan nou leker, twa ki pe lir, Segner, seki nou finn ekrir, mem seki nou pa'nn ekrir, Segner, me nou panse, Segner, aster, mo invit twa intervenir e anmemtan reponn odela de seki nou pe demann twa. Parski nou rekonet an twa enn Die pwisan, enn Die kapav tou fer, e ed nou touzour, Segner, a te fer konfians. Nou remersie twa, Segner, pou bann repons ki nou pou gagne, Segner, de twa, e ki twamem, Segner, to pou touzour ed nou a avoir lasirans ki to pe ekout nou e to pe reponn nou odela de seki nou demande. An Zezi, wi, Segner, mo priye twa e mo remersie twa. Amen. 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 Efektivman, ser ami internaut, nou finn ariv a nou moman de réflexion spirituelle. Pasteur, c'est quoi le titre de la réflexion d'aujourd'hui ? Bondie kone. Bondie kone. Ben, je vous donne rendez-vous tout de suite. On passe à la partie réflexion spirituelle avec le pasteur Archa. À tout de suite, les amis. Dakor. Ok, lezami, ankor enn fwa, mo ti voudre remersie Bondie pou lokazion ki li finn akord nou, ki nou la mintnan lor plato de 11-11, nou pe koz lor parol Bondie. Azordi, lezami, nou ti a voudre, e mwamem, mo finn et inspire par Bondie pou koz lor enn size inportan, ki mo'nn deza dir taler la, ki le tit de nou refleksion, se Bondie kone. Ena bann kestion defwa ki nou poze dan nou lavi. Ena fwa ou nou kapav resevwar mintnan bann repons. Me ena osi fwa kot nou pa kapav gagne okenn repons. E nou pe mintnan reflesir, eski Bondie li pe ekout nou vreman? Mo ti voudre, Segner, lezami, sorry, koumanse pou a vous dir ki Lesegner li kone mintnan seki nou bizin. Mo ena trwa pasaz ki mo ti a voudre partaz avek zot. Pe inport bann kestion ki nou poze dan nou lavi. Mo kapav mintnan poz mwa bann kestion, kifer mo ti malad? Alor ki mo ti sorti dan lopital, dan klinik, kot mo ti fer mintnan letravay Bondie, kot mo ti servi Bondie e kot mo ti servi osi bann dimoun dan lebezwin. Mo ti priye pou zot, me an rantran mintnan, arive lakaz, mo koumanse santi mwa pa bien. E la mintnan, pandan enn semenn, mo ti santi mwa vreman feb. Pa ti kapav mintnan al kot okenn dimoun pou priye pou zot oubien pou ankouraz zot, me mo ti bizin vreman enn lankourazman. E pandan sa moman la, mo ti poz bann kestion. Kifer mo malad aster? Alor ki mo ena bann zafer ki mo bizin fer mintnan, mo bizin vizit tan, mo bizin fer sa, mo ena sa, et cetera, et cetera. Me pandan sa period la, Bondie inn koz ar mwa. E se la ki mo ti a voudre loue lenon Bondie. Parski mo abitie, lezami, partaze seki mo'nn eksperimante avek mo Bondie. E mo krwar, li osi, li se ou Bondie. E mo anvi dir zot, li kone. Li ena tou bann repons a nou bann kestion. Pe inport ki kestion nou ena dan nou lavi, petet par rapor a nou zanfan, kifer mintnan zot ena enn konportman pa bon ki sosiete pa aksepte, alor ki nou finn fer tou nou posib dan lakaz, alor ki zot ti la, alor ki zot la ankor, nou fer tou bann posib, tou seki nou kapav fer mintnan pou edik zot selon lavolonte Bondie. Me mintnan, zot pa anvi mintnan savwar, zot pa anvi kone, e nou poze bann kestion. Kifer mintnan mo garson, li mintnan ansene, li mintnan ena sa ladiksion la? Kifer mo fi, mo tifi, kifer mintnan mo partener, kifer mwamem, nou ena bann kestion ki nou pe poze. Kifer mintnan nou servi enn Bondie kapav tou fer, me anmemtan nou pas par bann sousi de travay, kom nou ena la, lor komanter, enn dimoun finn demande pou travay, sirman enn problem kot petet sosiete kot li pe travaye, petet li perdi so travay mem, e pena ase kas dan sa sans la, parski se enn konsekans inevitab, enn konsekans normal du fet ki pena enn travay. Nou ena osi bann manm de lafami ki son bien malad. Kifer? Par exanp, mo ti vizite bann dimoun aster, ena enn frer ki finn et mintnan an Inde pou tou bann test, pou bann tretman ki li bizin dan sa sans la, dan so lavi. E ena boukou kestion ki nou kapav poze, lezami. Ena fwa, mo repet ankor enn fwa, nou gagne bann repons kler, net. Me ena osi plizier fwa, nou pa kapav gagne okenn repons. Me larepons, lasel repons ki nou ena mintnan, kan mo'nn pas par sa maladi la, Bondie finn ankor enn fwa koz ar mwa e dir mwa, wi, azordi, to pe poz enn kestion, me mo ti anvi rapel twa enn zafer. Mwa, enn Die Toupwisan, enn Die ki kone tou zafer, enn Die ki finn et le Kreater de toutes choses, enn Die ki est puissant, le Dieu des dieux, mo dir twa mintnan, mo kapav fer tou. Mo konn par ki sitiasion to pe viv, par ki sitiasion to pe pas, e mo pou tou sinpleman rassure-toi. E la, nou koumanse, lezami, avek enn verse inportan. Enn verse kot nou bizin mintnan konpran a ki pwin nou ena enn Die ki pe intervenir dan nou lavi. Esaïe chapitre 59 et le verset 1er. Esaïe 59 et le verset 1er. Mo krwar Steph inn koz, sit sa verse la, taler la, me laparol Bondie pe dir koumsa, non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille trop dure pour entendre. Vwala, lezami, enn premie verite ki nou bizin konpran. Nou bizin rapel nou tou Li konn seki nou viv e li pe dir mintnan, lame Bondie, li pa tro kour pou sove. Peu importe, Seigneur, lezami, dan ki sitiasion nou trouve, Lesegner, li kone, li kone e li ena enn lame long, si nou kapav dir koumsa, e li kapav tir nou dan bann trou, dan bann ravin kot nou pe trouv nou. E anmemtan, parol Bondie pe dir koumsa, ki so zorey, li pa tro dir pou antann. Savedir, lezami, si nou poz bann kestion, nou bizin rapel nou ke vremem, lame Bondie, li la, kapav tir nou. So zorey pa tro dir pou ekout nou, pou tann nou, e li kapav mintnan reponn nou. E la mintnan, aster, nou pas mintnan dan enn deziem pasaz. E la mintnan, nou pe koz vremem lor Bondie kone. Mo invit zot mintnan dan Jérémie chapitre 29. Jérémie chapitre 29 et le verset 11. Enn verse nou abitie lir. Me mo ti anvi zis rapel zot ki kontex nou ena kot Bondie pe dir sa verse la. Kot Bondie inn rasir bann zanfan Izrael par rapor a zot sitiasion. Parski zot finn servi Bondie, me malerezman, ti ena enn fwa osi, zot ti fer zafer pa bon, pa selon volonte Bondie, e aster, Bondie inn mintnan les bann pep lotour e sirtou bann Babilonien mintnan pran zot an kaptivite. Mintnan, Jérémie 29, verset 11, dir koumsa, car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Enn verse nou abitie lir, me mintnan nou poz nou lakestion, si mo malad, eski li enn proze de pe pou mwa? Est-ce que c'est ça que le Seigneur est en train de me dire? Eski mintnan se enn proze de pe, enn proze d'esperans, enn lavenir ke Bondie pe prepar mwa, alor ki mo ena enn sousi de travay? Eski ena mintnan enn proze de pe? Eski li pou donn mwa vreman lape, alor ki mo pe get mo zanfan mintnan, zot la mintnan ansene e zot la mintnan adikt de bann konportman ki sosiete mem pa aksepte? Me se la mem, lezami, ki nou bizin konpran ki Bondie kone. Bondie ena enn repons. Kifer nou pas lor sa sitiasion la? Souvenez-vous très bien, lezami, ki le zour, ler Bondie inn koz avek bann zanfan Izrael, zot ti kaptif an Babilonn. Zot ti la e zot ti poz bann kestion. Nou servi enn Bondie kapav tou fer, me kifer mintnan nou la kaptif? Ziska kan eski nou pou et la? Bondie pa dir zot mintnan ki zot la, zot pou soufer la, me Bondie finn rasir zot. E Bondie finn dir zot mintnan, li ena enn proze. E pou konpran sa, lezami, mo termine avek trwaziem pasaz de Labib azordi, pou ki nou bien konpran ki vremem Bondie kone e Bondie ena enn repons. enn repons kler e net kot nou pe mintnan fer konfians Bondie. Se dan Matie sapit 6, lezami. Matie sapit 6, apartir di verse 25 ziska verse 32. Se inpe long, me nou lir li vit fe e mo pou fer enn komanter. Mo termine lor la, ki nou kapav mintnan konpran ki Bondie, li kone e li ena bann repons a tou nou bann kestion. Matie sapit 6, le verse 25 au verse 32. C'est pourquoi je vous dis, ne vous inquiétez pas pour votre vie, de ce que vous mangerez, ni pour votre corps, de quoi vous serez vêtus. La vie n'est-elle pas plus que la nourriture, et le corps plus que le vêtement ? Regardez les oiseaux du ciel. Ils ne sèment ni ne moissonnent. Ils n'amassent rien dans les greniers. Et votre Père céleste les nourrit. Ne valez-vous pas beaucoup plus qu'eux ? Lezami, enn kestion ki Bondie pe poz nou, Zezi pe poz nou, ki valer nou ena? Nou ena plis de valer ki tou bann zwazo ki nou trouve dan lesiel, ki tou bann kreatir ki Bondie inn kree limem. Nou ena enn valer inestimab e li konn seki nou bizin. E mintnan, parol Bondie kontign dir koumsa, qui de vous par ses inquiétudes peut ajouter une coudée à la durée de sa vie ? La, se la ki nou poz bann kestion. Kan nou malad, nou pa kapav mintnan geri nou tousel. Nou bizin Die, nou bizin bann tretman, nou bizin osi bann medsin e personel de lasante. Me la mintnan, dan nou zinkietid, dan tou nou zinkietid la, Bondie mintnan pe dir nou ki kapav, dan sa sans la, mintnan azoute enn koude. Savedir ki kapav mintnan rezoud enn sousi dan nou lavi. E li pe kontign avek enn lot kestion ki pe dir koumsa, et pourquoi vous inquiétez au sujet du vêtement ? Considérez comment croissent les lys des champs, ils ne travaillent ni ne filent. Cependant, je vous dis que Salomon même dans toute sa gloire n'a pas été vêtu comme l'un d'eux. Si Dieu revêt ainsi l'herbe des champs qui existe aujourd'hui et qui demain sera jetée au four, ne vous vêtira-t-il pas à plus forte raison, gens de peu de foi ? Verset 31 dit koumsa, ne vous inquiétez donc point et ne dites pas, que mangerons-nous, que boirons-nous, de quoi serons-nous vêtus ? Tou sa bann kestion la, lezami, trwa kestion formile par Zezi, pe rezime nou lavi, pe rezime tou bann kestion ki nou ena, ki sa swa travay, ki sa swa adiksion, ki sa swa fwaye, ki sa swa maladi, ki sa swa konferans, ki sa swa dot zafer dan nou lavi, Bondie pe dir koumsa, nou pa pou kapav fer nanye dan nou lavi. Me li kapav mintnan intervenir. E se la ki mo termine avek verse 32, lezami. Verse 32 rasir nou koumsa. E mo invit zot bien lir, e mo invit mintnan Steph, si zot kapav met li lor lekran, parol Bondie pe dir koumsa, car toutes ces choses, ce sont les païens qui les recherchent. Me dernie parti pe dir koumsa, votre Père céleste sait ce que vous en avez besoin. Sa dernie parti la, lezami, mintnan sa revien o mem tem ki nou koze azordi. Bondie kone, li kone tou bann sitiasion kot nou pe viv, me li rasir nou ki nou ena enn Per seles ki kone tou zafer ki nou bizin. Tou seki nou bizin dan nou lavi, lezami, votre Père céleste sait ce que vous avez besoin. Ki bezwin nou ena dan nou lavi? Bondie kone. E rapel zot ki Bondie ena enn proze de pe. Si nou pas mintnan lor tou sa bann sitiasion la, le Père céleste, li konn seki nou pe viv. Ou kone, mo termine avek enn ilistrasion. Mo enn papa, mo ena enn garson. E mo kone seki li bizin. Me ena fwa li vinn mintnan ver mwa, li pe demann mwa enn zafer. "Papa, eski to kapav, silteple, aset pou mwa enn portab?" Kifer mintnan mo garson to bizin enn portab? Parski tou mo bann kamarad ena mintnan. Mo bizin li mintnan, mo bizin servi li par rapor a mo bann etid, et cetera. Mo ekout li, mo diskit avek li e mo reponn li apre. To kone mo garson, se vre, to panse ki to bizin enn portab. Me mo dir twa mintnan, se pa ankor le moman. To laz, pou mwa, pa permet twa ankor gagne enn portab. Kifer? Parski bann invanter de bann aparey elektronik e sirtou bann portab, zot finn dir mintnan e zot pe eksperimante zot mem dan zot lavi, ki zot pa akorde enn portab pou zot zanfan mwin de 14 an. E la mintnan, mo ouver devan li mintnan enn lartik lor internet. Mo ouver devan li enn video. Mo fer li vwar, mo fer li gete. O mo garson, se vre, to panse to bizin enn portab. Me mo dir twa, se pa ankor to laz. Get sa e ekout bien seki zot pe dir. Li pa bon pou twa pou linstan, parski to lespri, li pa ase ankor mir pou bien konsidere tou seki ena dan bann portab, et cetera. To bizin fer atansion. E mwa, antan ki to papa, antan ki to per, mo konn seki to bizin. Me si li demann mwa mintnan enn zafer a manze, mo konn mintnan ki li bizin manze, ki li pa bizin manze, et cetera. Dan enn sans, lezami, mo termine dir zot, se koumsa mem. Bondie, nou Per Seles, li konn seki nou bizin. Si nou pe pas par bann sitiasion dan nou lavi difisil, li konn tou sa. Li pa abandonn nou, me li fer nou konpran ki li la pou fer nou konpran enn zafer. Nous avons un petit souci avec le pasteur. Nous avons perdu le pasteur en cours de route. Je suppose que un petit souci avec la connexion Wi-Fi. Nous rappelons que le pasteur était en train de terminer sa méditation sur le fait que Bondie kone ki nou bizin plis ki noumem. E so lapel, se ki nou kapav fer konfians Bondie, kapav met tou nou bann problem Bondie, parski Bondie, so plan meyer ki nou plan. Li finn osi mansionn plito Zeremi 29, verse 11, ki rapel nou ki Bondie ena enn plan ranpli de pe e ranpli desperans. Donk, mo ti a kontan les sa dan zot leker, ki nou kapav, nou osi, aprann fer konfians Bondie, Dwayne, kapav donn li lapremier plas dan nou leker e ki nou kapav touzour, touzour nou remet a li. Amen. Donk, vwala. Donk, mo ti a kontan ki zot met an komanter, donk, kouma enn sign dangazman, alor ki nou terminn par lapriyer, met enn ti sign de priyer dan komanter, kouma pou dir ki, vwala Bondie, mo remet mo lavi dan to lame, parski to konn plis ki nou. Mo remet nou lavi dan to lame, parski tomem nou Kreater. E si li dan lesiel, li kone ki bann zwazo pou manze, ki zot pa gagn traka, bann zwazo pa gagn traka ki zot pou manze, konbien pli fort rezon nou, Bondie pa pou pran swin de nou. Donk, vwala, met an komanter zot ti bann priyer, alor ki nou pou terminn par lapriyer. Efektivman, Marie, se enn tre bo mesaz di paster. Malerezman, nou pa reysi gagn ladernie parti, me lepaster pou revini e nou pou gagn lokazion terminn sa live la ansam. Donk, nou pou terminn par enn mo de priyer e mo invit zot kourb latet alor ki nou priye, nou Papa. Nou Bondie, nou Papa ki dan lesiel, alor ki to finn beni nou par parol to zanfan, to serviter, lepaster Harsha, alor ki to finn donn nou lamotivasion pou kapav revinn ver twa. Segner, nou ti a kontan, premierman, demann twa pardon ki souvan nou apiy lor nou prop lafors, souvan nou apiy lor nou prop sifizans, kot nou ti krwar nou kapav zer bann sitiasion nou tousel e nou kapav fer li mie ki twa. Alor ki to rapel nou, Bondie, zordi ki twa ki o kontrol de tou, twa ki ena enn plan parfe pou nou, nou demann twa, Segner, kapav, par to Sintespri, tous nou leker, afin ki nou kapav koumans las priz e donn twa laposibilite de pran le kontrol de notre vi. Nou ti a kontan, se matin, kapav donn nou lavi antierman a twa e dir twa, Bondie Papa, nou met twa premie dan nou lavi e zordi mo anvi fer konfians to plan, parski to plan li meyer ki mo plan. Beni nou, beni sak oditer ki ti la avek nou pandan sa live la, beni lepaster Harsha ki pa'nn reysi terminn sa live la avek nou, e ki, Segner, to kapav kontign permet aski Lesintespri travay dan nou leker diran leres de set semenn-si, nou kapav medit lor bann parol ki lepaster finn partaz avek nou. Mersi pou to parol, sa gras la mo demann twa. O nom de Zezi. Amen. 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 Donk, randevou lasemenn prosenn pou nou prosin live.